pou zot deranzman pou azordi. Malgre move tan, nou ti mem ti pe inpe poz nou kestion kan nou pou mintenir lakonferans ou anvoy li pou enn lot zour. Selman, MTM, fidel a limem, li esey mintenir toultan bann langazman ki li. Zordi, mo pou abord enn de bann tem daktialite. E kouma mo azanda inn dir zot, premie kiksoz ki nou pou koze, se lor lafer Alvaro Sobrinho. San voulwar zene personn, mo bizin dir ki nou swiv inpe tou seki finn koze lor sa issue la. Mo panse personelman, lor nom di parti MTM, ki so larive a Moris, eseyan d'explike, inn sem boukou plis de konfizion. E se inpe lakoz sa ki nou pe pran pozision noumem, parski tou bann pwin ki finn mansione dan lapres, nou pe swiv de pre. Bon, nou remarke ki boukou bann senior members du gouvernman, sertin, pa boukou, me sertin, inn sey donn bann explikasion dan faver de set antrepriz ki Sobrinho reprezante. E, be, nou get inpe divan ki pou arive. Me, sesi etan di, nou bizin dir ki ena enn de bann kiksoz ki nou pa konpran. Kan nou dir nou pa konpran, nou dir lapopilasion pa konpran. E lapopilasion, li bizin konpran tou bann kiksoz inportan ki gouvernman pe ankouraze. Alor, fode pa nou bliye ki nou pe viv dan enn sirkonstans politik e sirkonstans gouvernmantal drol. Enn kiksoz ki du jamais vu, nou pe trouve. Nou pa pou rant dan sa bann detay la, nou fini fer nou pozision lor la, me nou demann ki bizin organiz lezeleksion zeneral le pli to posib, pli vit. E nou pou desann lor terin pou al dan sa direksion. Tou bann parti ki pou koz sa langaz la pou gagn nou ankourazman. Parski ena enn flou total, e tou seki pe arive, anplis sa bann skandal, nou pou revinn lor la, biensir, e sa bann skandal la pe vinn kree enn sitiasion intenab pou Lil Moris. Nou pe pas pou larize dan lemond antie, pou larize di mond antie. Andeor Moris, letan zot tann seki pe arive, enn pake kiksoz tous zot, parski il s'agit de bann, dan sertin ka, ONG internasional, dan sertin ka, lemond finansie, la haute finance, e ki nou kone ki nou offshore e nou platform finansier, li ena enn retonbe lor nonbre pei dan lemond. E bann la swiv de pre. E li tris pou dir ki nou finn vinn larize lemond. Zot boufonn nou. Parski, pa dir nou ki nou pa an kominikasion avek letranze, e ki letranze pa pe swiv, pa pe kone ki pe arive. Etan done sa sirkonstans la, kot nou finn dir ki li ilezitim, ena enn gouvernman, Premie Minis ilezitim, me gouvernman ilezitim. Premie Minis e gouvernman ilezitim pe opere, zame dimoun pa ti atann, bonzour, zame dimoun pa ti atann ki nou pou gagn enn Premie Minis dan sa sirkonstans la e dan sa fason de fer. Sesi etan di, nou finn apel lapopilasion, mem le Premie Minis la mem, si ena enn tipe sans de valer, li dir ki tre vit nou pou organiz eleksion zeneral, mo bizin pran sa pos Premie Ministeriel la dan de sirkonstans extraordiner ki seli ki te mo predeseser pa pe kapav dire, e donk, e pou sertenn rezon, pa pe kapav asim so responsabilite. Donk, mo pran li, me mo pe promet lapopilasion ki dan enn laps de tan akseptab, nou panse omwin enn dele de 6 mwa, nou pe organiz bann eleksion zeneral. Lerla, si dimoun dakor avek mwa, parski li bizin reeli pou li kapav asim laresponsabilite de Premie Minis, li bizin reeli kom lider d'enn mazorite. Sa ki nou pe atann, nou pa pe trouv sa. Par kont, nou trouv Premie Minis pe sey swagn so zimaz d'enn fason extraordiner. ki pe seye, me pa kone kisa ki pe advise li. Me mo kapav dir ki tou sa bann tantativ ki li pe fer la, pe fer li boukou plis dimal. Get par exanp, mo donn enn exanp. Inn fer enn kanpagn de netwayaz. Hein, zot trouve sa, kanpagn de netwayaz pou lanvironnman. Kot inn al fer sa? Dan Floréal. Mo res dan sa landrwa la, mwa. Sa mem landrwa kapav dir le pli prop de Moris. Floréal. Le pli zoli, le pli ver, hein? Pou li al trouv enn move lerb. Parski bizin tir move lerb dan enn kanpagn de netwayaz. Pou li trouv enn move lerb, ou trouve dan televizion, li bizin rant anba enn e lamwatie so lekor. Ale al tir, me sa osi, petet enn latizann ki finn vinn avek li. Pa de mauvaise herbe. Me sa landrwa la, al rod bann landrwa kot vreman ena problem mazer danvironnman. Pa dir ou ki pa bizin netway Floréal, nou konpran, hein. Me nou netwaye, napa dimoun gard li prop deza. Me sa enn landrwa li pran pou li al fer. Me dimoun, lerla, gagn tandans fer tou sort de komanter. Dakor? Me letan nou vinn lor afer Alvaro Sobrinho, kouma mo ti koumanse avek sa, pou dir zot ki ena bann zone d'ombre dan set afer. Ena boukou de soz, kestion ki nou pe poze ki pena repons ziska ler. Bann repons ki pe donn nou, non, get sa, mo'nn zwenn dimoun la, li dir mwa ki so kaz prop. Li tro fasil sa. Ki ou atann dimoun la pou dir ou so kaz sal? Eski li posib sa? Me letan ou donn sa bann informasion, lepep vinn ankor pli mefian. E lor la finn ena bann permi, sirtou pou enn investment banking, ki'nn gagne dan bann sirkonstans ki mo pa repete, tou dimoun kone, ki sa permi la ti pe done par Labank Moris. Finn ena enn mezir bidzeter ki finn vini pou tir sa responsabilite la ek Labank Moris pou donn sa FSC. Bon, me misie la, li vinn dan sa letan la mem, li. Bon, mo pa pou fer bann alegasion, mwa, me nou pou dimann enn lanket taler enn ti moman la. Me mo bizin dir ki li tro fasil pou vinn fer nou krwar ki, kouma dir, pa finn ena nanye, tou korek, kare kare. Dimoun la pa finn al Labank Moris, li pa finn mem telefone. Seki nou pe tande. Kouma dir, li pe atann, li kone, li okouran ki pou ena bann zafer. Apre, li al fer so demann kot li bizin, li enn premie, li gagne. Lanket, apre nou pe tann dir bann zafer pe devwale ki ena bann lanket ti pe fer, epi ena pe dir pa pe fer. Me tou sa bann issues la, ki Morisien pou konpran ladan? Nou, nou lavwa di pep, nou. MTL e lot dan lopozision, nou la pou koz langaz ki lepep pe koze, parski gouvernman pa pou koz sa langaz la. Li lozik. Li lozik, enn gouvernman pa pou koz bann zafer kot dimoun pe kestionn gouvernman la mem. Me kisa ki pou koz sa? Se bann dimoun kouma nou, MTL e dot ki se sitie dan lopozision. Okontrer, nou, nou dir nou enn lopozision, selman nou, kot gouvernman, kouma dir, nou trouve ki bizin aksepte, sa se enn bonn soz, nou dir. Mo dir ki mo le sel, o non de mo parti, ki finn dir ki sa Premie Minis la, li lezitim, wi, me si li anvi lezitimiz li, li dir ki mo fer eleksion rapidman. Si ou pa anvi fer eleksion, nou finn, mo pe repet seki mo'nn deza demande, nou dir, be, itiliz le parlman pou permet bann referandom fer. Mo'nn dir ki referandom fer dan enn sel kondision, Moris, kan ou ena pou pa fer organiz eleksion zeneral pou sertenn rezon mazer. Apre, pa gagn drwa. Savedir, si ou anvi fer enn referandom la, pou dir eski ou dakor ki kan Arvind Jugnauth inn ale, seki inn fer korek. Si ou dakor, ou dir wi, ou met ou vot, ou lakrwa kot wi. Si ou pa dakor, ou met ou lakrwa kot non. Me sa apel enn referandom, selman se biro elektoral ki organiz sa, tou bann votan vote antie Moris. An Swis, ena li, dan lezot pei, sertin lezot pei, non. Fer sa. E si mazorite dir ou wi, korek. Me mwa, mo premie pou aksepte ki li lezitimiz li. Me la, non. La question se pose, continue à se poser. Alor, tou sa bann sorti ki pe fer, e Enn rol infek de la MBC. Malerezman, MBC pa la zordi. Mo pa pou vini. Mo pa pou vini, me mwa, mo dir bien, mo espere ki MBC gagn sa soz la, mo pou pran sa bout la, seki mo pe fer filme, mo pou avoy li momem. Mo ti deza sekreter zeneral Parti Travayis, ti dan mem kalite aksion ki MBC ti pe fer. Limit bann lopozision zis lor bann sinp, sinp ti kiksoz, pa donn zot mesaz kouma bizin. E mo ti fer MBC, mo bizin dir, aval so prop lakras. Antan ki sekreter zeneral di Parti Travayis, mo pe koz enn zafer 2001 par la. E mo pa pou ezite pou servi mem sistem, tou legal, e kot fors MBC pou fer so travay kouma bizin. Parski nou bann, tou dimoun, mem seki vot nou osi, seki pa vot nou osi, nou pey so soz parey, MBC pou tou Lil Moris. E si Pravind Jugnauth vwar sa kantite sorti lor MBC ki pe done, pe atak bann dimoun, so bann opozan lor MBC, pa donn drwa so bann opozan reponn, li pa korek ditou, ditou sa, li eta lor MBC. MBC Act dir lekontrer. Nou sagrin, me nou pou get enn kout ki pou arive la. E zot kone ki MPM, dousman, dousman, pou fer so bout semin. Zot kone ki nou fer enn raprosman avek PMSD. E PMSD pe asim lopozision ofisiel dan sa pei la. E li, bann pozision ki zot pran, zot koze avek nou, e nou dakor avek sa bann pozision. Donk, lafors la inn ogmante. E nou pou kontigne donn koudme Xavier Duval pou ki li asim so responsabilite, li fer so travay dan le meyer kondision posib. Li kapav kont lor nou, e li kapav kont lor enn bonn mazorite dan Lil Moris, mo bizin dir. Pou konplik zafer Alvaro, se ke le Solicitor General inn ekrir, li vis-prezidan, mo krwar, FSC. Solicitor General, se Dhiren Devi. Li finn ekrir so prezidan de la FSC, ki se trouv et le sekreter finansie, Dev Maharaj. E li finn ekrir tou so bann manm board, setadir manm de konsey dadministrasion, pou enn rezon. Sanblere ki finn ena enn kiksoz ki, enn nom, bann nom ki inn mal itilize oubien inn servi, alor ki sa bann personalite la pe dir ki zot pa ti donn zot lakor pou sa. Dan zafer Alvaro. Bon, mo bliye Alvaro, mwa. Me sa bann dimoun la, bann dimoun de valer, sa. Bien, kouma Profeser Mohamed Bhai, inn asim laresponsabilite o nivo Liniversite Moris pandan dezane, dezane. Ena bann senior counsel, kouma Iqbal Rajabali. Zot dir ou zame. Eski Alvaro li bien, li pa bien, li ena rezon, li pena rezon, enn lot issue. E se lakoz sa ki inn apel sertin dan lopozision pou dir ki si ou'nn donn bann move informasion, sa osi enn kiksoz, enn deli sa. Si ou'nn donn bann move informasion, bann mank d'informasion inportan, se enn deli, konsidere kom enn deli. Donk, ankor zone d'ombre, sa ki mo pe souleve. Vizavi sa bann zone d'ombre la, Misie Alvaro inn vini, li vinn donn enn explikasion, li anpes bann zournalis de lapres ekrit atenn enn konferans de pres selektiv, swazir. Me koumsa Morisien pe viv dan trwaziem az, oubien dan le fin fond du monde, kot pena media pa prezan, nou pa kone kominikasion se kwa. Nou ena bann om de valer dan lapres ekrit. Mo pa la la pou dir dan lopozision. Ena enn de bann brebi kalez dan tou soz, dan tou domenn. Me selman, se pa lakoz sertenn brebi kalez ki ou kondann tou dimoun. Li kler ki li pa'nn kapav fer fas. E pourtan, laplipar bann informasion ki'nn sorti deor, inn sorti atraver lapres ekrit. E pou fini lor lafer Alvaro, donk, zone d'ombre plin, e rol de la prezidans, sa mo pa kone, mwa, personelman, me selman, dimoun pe kestione, pe koz boukou, pe poz kestion, touzour san repons. E la, mo pou aprouv, mwa, lapozision di lider de lopozision ofisiel, Xavier Duval, ki'nn dir ki madam laprezidan bizin vinn explik li a lanasion. Linn rezime a sa. Mo krwar li ase desan, ase saz de nou par pou dir ki madam bizin vinn explik. Pa tro tarde, kapav inpe de tan. Kitfwa li pa konn tou laverite, kitfwa li al dekouver bann zafer. Mo ti dan pouvwar pou pandan ase de tan pou kone kouma bann zafer deroule. Donk, li bizin arm li de bann sa, de bann informasion, li bizin pran valer legal pou sak informasion ki li gagne. Me selman li bizin vinn explik li. Parski, mo bizin dir, ena enn kiksoz ki nou, get sa, nou ena dan nou lame la, le launching du Planet Earth Institute in Mauritius. Le launching. Hein, li finn launch au State House a Réduit, e linvitasion signe par la présidente de la République. Se li ki pe invite. Nou pa dir li bon, li move, me antouka, enn responsabilite ki bizin pran ziska bout. Pa pran responsabilite zis pou launch sa zour la, sa lepok la. Aster kan pe tann kiksoz, madam la prezidant, limem inn demann enn lanket. Dakor? Me lanket kisannla pe fer, kouma pou fer, nou pa kone, me linn demann enn lanket, ki deza pa mal. Me selman, li bizin vinn explike, parski sa personn, sa individi ki apel Alvaro Sobrinho, hein, ki enn etranze, ki pe prezid sa institi la, ena pake kestion pe poze lor li dan lemond antie. Li vinn dir ou ki pena lanket. So drwa sa, li gagn drwa dir. Alor nou, o MTM, nou pe dir, en ajoutant notre requête maintenant, nou pe dir ki se enn komision danket ki li. Parski ena bann koleg ki dan lopozision finn demann enn select committee. Donk, select committee, se enn soz tre serye. Kapav dir wi, fer select committee, me pa kiksoz pou pas dan enn fason ki pa kone ki pou arive. E dayer, bann kamarad la inn dir, fer sa trankil. Pa fer enn pake tapaz. Petet akoz de sa, nou demann select committee. Me Lil Moris, li pou kontigne azout so bout, li. Li pou kontigne kouma gagn enn ti informasion, li pou kontigne azout so bout, donk bizin fer li ouver. Selman, lakomision danket bizin ena laposibilite pou sertenn personn ekout zot in kamera. Li deside pou met enn dimoun extrememan, enn om legal extrememan for alatet, avek de bon aseser, ki pou fer enn lanket, e nou pe demann enn lanket pa lor Sobrinho, so bann konpagni aletranze. Nou pe demann enn lanket lor so bann azisman a Lil Moris. Kouma sa inn fer ki Sobrinho inn vinn Moris, inn fer kamarad avek enn pake dimoun, ikonpri laprezidans de la Repiblik, zot gagn drwa, me ki bann soz inn fer? Parski sa bann dimoun la pe asim bann pozision o pli o some de Leta. Donk, la kestion se poz. Alor, enn komision danket prezide par enn ziz de bonn repitasion pou tou Lil Moris e lemond, ki koni, repitasion ki koni dan lemond, e asiste de de bon aseser, e les dimoun vinn depoze, vinn dir ki zot pe tande, ki zot pe kone, avek prev alapwi. E aster explik nou inpe tou le devenir de set afer, de set individi a Moris. E nou remarke ki so prezans finn vinn azout plis de konfizion, kouma nou dir, a listwar. Li pa'nn rezoud bann problem. E fode pa ki bann politisien o pouvwar sey fer per. Pa bizin per. Kan ou ena enn problem ek lapres, ou amenn li dan lakour, apre ou gete ki arive. Mwa, mo deza fer sa, mwa, zot kone sa. Mo deza dir, mo gagn kes. Bien gagne mem ankor. Me lapres pran so responsabilite a se moman la. Me li gagn drwa ekrir avek lisidite e avek disernman, fer so lanket e dir seki zot pe trouv bann fe. Donn nou bann fe. Nou osi nou konn al analize, nou konn al verifie. Deziem soz ki mo ti pou dir apre afer Alvaro, pou al pli vit enn tipe, se le Metro Express. Metro Express, nou pa kont devlopman, nou bien kontan. Mwa, personelman, mo dir, si li kapav reisi dan enn bonn fason, tan mie, me la osi, ena boukou zone d'ombre. Ena boukou zone d'ombre e pa finn eklersi lapopilasion. Donk, si gouvernman, enn nouvo stil sa gouvernman la, parski nou ena enn premie minis ilezitim, nou espere bann proze pa vinn bann proze ilezitim. La, avek sa Metro Express la, mwa, mo pe dir o e for ki nou pe al atas lame lazenerasion avenir. Nou pe al atas lame lazenerasion montan. Zot ki pou pey bann lakinn, bann febles, bann inkonpetans de sa gouvernman. La, mo ti poz lakestion toultan, zot mem temwin, bann kamarad zournalis, mo ti poz lakestion, kot sa traze la ete, kot li pou pase? Ou trouve kantite tapaz ki pe tande aster? La, nou tann dir ki li pou kraz Bazar Belle Rose. La, nou tann dir ki tou bann espas ver ki ena dan lesemin la, tou pou disparet. Lanvironnman, se enn gouvernman pro-anvironnmantal. Nou finn gagn mesaz ki li pou sorti, mo krwar, 25 milion, li pou vinn 18 milion. Savedir so pri bese. Ah, j'ai jamais vu ça. Me si pri bese, finn bizin ena inpe koupe dan proze la. E nou tann dir kot inn koupe. Zot kone sa? Kot inn koupe? Enn proze 25 milion vinn 18 milion. Bizin koupe, me kot inn koupe? Miliar, pardon. Miliar, miliar, exkiz mwa, mo swiv. 25 miliar, inn vinn 18 miliar. Right? E proze la, bizin redwir an koupan bann fre, bann parsi parla. Kot inn koupe? Seki mo tann dir, mo pena prev ankor, mo bizin dir. Kan mo pena prev, mo dir. Me seki mo fer lanket, mwa. Mo tann dir ki inn ekonomiz boukou an besan le proze, pa fer li al lao, al anba osi. Otan ki kapav. Sa li pou roul, kouma dir, trin dan bous li. Ti ena enn pake plas kot li bizin al lao, lao. Alor, sa fason la, li koupe. Bon, nou pa dir non. Me Pravind Jugnauth, limem, ou kone komie li ti atak bann proze lezot metro ki ti ena avan. 4 an de la, avan li vinn dan gouvernman, 2014, 2013, mo ankor pe tann li koze. Li atak gouvernman dalor, e mo ti dan sa gouvernman la, donk li atak mo ti, mo kapav dir. Parski li trouv sa proze la pa bon, katastrof. Tou sa bann pwin li ti pe mansione la, inn fini disparet. Dan lespas 6 mwa, li pran le proze an me, so papa, li, inn fini. E inn fini fer premie pier. Mwa, mo pe dir sa proze la pou kout boukou plis. Kan li fini, nou pou gete. Marke garde, parski mo, seki mo kone, seki mo koze rant dan arsiv. Mo pe dir ki sa proze la pa pou kout 18 miliar, pou kout plis. Me la, mo osi, mo bagaz antan ki ansien minis, et cetera, mo pe dir. E zot dir ki li pou bes aksidan. Zot dir, mo trouv sa lor lagazet. Tre probableman, bann kantite aksidan dan pei, me ant Curepipe ek Port Louis, aksidan ki pou diminie. Me laplipar aksidan Moris pe fer dan bann lezot landrwa. Al get Coromandel lot kote, pa kot metro la pou pase lot kote. Al get Flic en Flac, al get Rivière Noire, al get Mahebourg, al get Rivière des Anguilles, get dan lenor la, komie aksidan finn ena dan Grand Gaube, dan Cap Malheureux, dan Goodlands. Be tou sa bann, ki manier metro leze ant Curepipe ek Port Louis aret tou sa bann aksidan? Parski mo pa trouve komie dimoun lenor la pou al Curepipe pou li pran trin la, pou li vinn travay gramatin. Se bann soz ki pa kapav aksepte. Zot pa finn dir nou ki letan traze la pou pran. La, nou pe tann bann, atraver bann zournalis ki nou gagn bann repons la. Selman zot poz inpe kestion, enn de resi tir enn de depi dan kikenn. Dakor? Me ant 40 minit ek 50 minit, aster la, li preske parey. Parski li pou vir, enn pake vire li. Letan ou pe vini dan loto, ou vinn direk, direk. Me nou ler dan anbouteyaz, li 2 er tan edmi lematin e 2 er tan edmi tanto. Aster, ant sa bann ler la, pou al pey trwa fwa pli ser, kikfwa kat fwa pli ser. Dimoun la pou al pran metro sa kan ena sime lib, ant 9 er edmi ek 3 er. E apre 5 er, 5 er edmi. Donk, ena bann ler, pe met isi sa. Donk, se enn proze ki nou fer, anonse, Li pa enn efe danons sa, parski zot inn poz premie pier, epi al delavan. Me finn anonse pou, kouma dir, detourn lopinion piblik. E pe fer enn brainwashing otour de sa. Akoz de sa ki mwa, mo kont lor bann zournalis pou lev bann pwin ki nou, nou pe leve. Nou bizin kone konbien dimoun la pou peye. Nou bizin kone ki pou ariv sa bann travayer ki pe travay la. Mwa osi, mo ti etidie Metro Leger. Ena bann solision. Me dir nou ki solision ki sa gouvernman la pe aplike. E, ou kone, popilasion Moris osi pe diminie, hein. Anfin, pe diminie dan so sertenn kous daz. E transpor fer boukou pou bann etidian, fer boukou pou bann zenn ki al travay. E nou santi ki bann lekol, dan enpe letan, pou ena mwins zanfan. Me eski inn etidie sa laspe la pou gete enn kout pou Metro Leger la, kouma pou fer dan lavenir? Eski li viab kouma proze sa Metro Express la? Me pou fini ladsi, mo bizin dir enn zafer. Enn dan bann rezon ki fer inn al vit, se parski inn gagn kas avek Lenn. Sa kas ki inn gagne avek Lenn la, se parski finn perdi enn pilie lekonomi solid, ki pilie finansie. Li ankor existe, li'nn afebli, li pa'nn disparet, li'nn afebli boukou. E seki nou ti pou gagne si nou trete double taxation ti ankor la. Nou kone li pa ti pou eternel, pa mwa ki pou vinn dir sa. Nou kone ki omwin nou ti bizin sey mintenir li enn 8 a 10 an. Me dan 8 a 10 an, gete konbien miliar Moris ti pou gagne. Ki nou'nn aksepte perdi sa pou 11 miliar ki Lenn inn donn nou, e sa larzan la ki pe servi pou fer Metro Leger. Enn parti pou fer lezot kiksoz, e mem ladan, gouvernman, ena, mo krwar, 7, 8 milion ki, miliar ki Lenn inn done, leres Moris pou bizin azoute. Donk, se lakoz nou gagn sa larzan la depi Lenn, e Lenn bizin bann proze pou li donn nou kas la, e sa inn move. Me nou, nou pe fer enn lapel avek tou bann lopozision, ki li parlmanter, li extra-parlmanter. Reflesi, anou met nou lespri ansam lor sa proze. Parski zot pe demar li, ok, zot pe demar li, savedir li pou vini. Me mwa, mo pe dir, pe al amar lame bann zenerasion avenir. Deki aster la, nou bizin fini koumans fer seki bizin pou nou kapav anpes sa gouvernman la al fer bann gaf ireparab. Me nou bizin denons li, nou bizin montre sa bann problem la, e nou bizin explik lapopilasion kifer bizin tir sa gouvernman la pli vit ki kapav. Pou nou kapav kontigne fer devlopman san ki nou blok lazenerasion ki pe vini. Sa ena boukou lapert ladan. Pou ena boukou, boukou larzan depi dan bidze pou bizin sorti pou al konpanse. Epi ena boukou dega lor lanvironnman e enn pake lezot zafer. Donk, so linpak lor finans e lor lanvironnman pou tre, tre negatif. E nou bizin asize, met nou lespri ansam. Nou, lopozision, mo pe dir, e nou bizin pil lor sa gouvernman la pou ki lepep kone ki zot pe zwe avek nou lavenir. Vreman zwe avek nou lavenir, lavenir nou bann zanfan. E Lenn inn sorti bien ladan li. Sa letan ou ale partou, dimoun ki kone, dir, wi, Lenn pe donn koudme, sorti. Me mo ti dir zot sa, ki kan ti ena double taxation agreement, so problem. E mo ena sa lor, nou'nn anrezistre, nou ena li dan nou zarsiv. Mo ti al zwenn lanbasad Lenn apre. Kifer? Parski mo ti fer enn lanons dan lepiblik, mo ti dir ki nou pe al manifeste kot lanbasader Lenn, parski zot pa'nn gard zot parol. Mo ti dir, zot pa'nn gard zot parol. Zot ti dir ki zot pa pou les Moris tonbe, me la zot pe les Moris tonbe. Lerla ti ena sa rankont ant mwa, mo pa rant dan bann detay, hein, parski bann zafer ki bizin konn respekte. Finn ena enn rankont ant mwa ek lanbasader Lenn, lansien anbasader, Moudgal. Moudgal. Mo'nn al dan so biro sa, non? Nou finn anrezistre, nou ena film, e mo'nn koz avek li. Selman, letan mo'nn sorti, mo'nn inform mo bann kamarad, ki zot kone, se gras a li, sa lanbasader la, ki'nn resi limit lakas dan sa negosiasion Double Taxation Agreement avek Lind la. Lanbasader, lex-anbasader indien, inn bizin zwe le rol ki bann minis morisien ti bizin zwe. Inn demann lex-premie minis Sir Anerood Jugnauth la permision de tir sa proze la, inn kout les li al met so lame ladan, e apre ki'nn gagn seki'nn resi gagne, ki pa netman an faver de Moris, me ki kanmem pa telman dan so defaver ki ti ena kelke mwa. Me mo ti fer enn deklarasion, mo dir Mookdal ki ou pa'nn gard ou parol, li dir vinn ekout mwa, nou'nn al ekout li, e letan nou al ekout li, li'nn explik nou, e nou'nn konpran ki limem finn trouv sa pa korek, seki Moris ti pe gagne avek Lind. Li'nn trouv sa pa korek, li finn al fer so travay, e sa travay la finn port so frwi, e inn resi gagn enn tigit kiksoz anplis. Sa 2 zan la, avek 50%, 50%, mo krwar bann ki swiv dosie kone ki mo ve dir. Inn resi gagn sa. Me la, nou pe dir, le nouvo anbasader de Lind, ki nou ena lintansion etidie sa enn kout bien, lor baz sa bann pwin ki mo'nn souleve, me ena lezot pwin ankor. Mo'nn tann ki bann zournalis inn lev ankor bann lezot pwin ki mwa mo pa ti panse. Nou pou etidie sa, nou, avek enn lekip dan MTM, within 2 weeks, epi nou pou demann lanbasader Lind resevwar nou. Si lezot parti, mo pou diskit sa avek Xavier Duval, li pou poz sirman kestion. Mwa, mo preske sir ki sa pou bizin, si li pa vinn enn PNQ, li pou bizin vinn kestion parlimanter, kot pou bizin fer gouvernman devwal sertenn verite ki pa pe devwale. Bon, an atandan, nou pe prepar nou dosie, epi nou pou al fer le travay ki gouvernman morisien ti bizin fer, pa pe kapav fer. Nou pou al demann enn lodians avek lanbasader de Lind, e nou pou al dir li ki nou bann pwin ki nou pe souleve. Eski zot okouran, Lind, ki li koumsa, koumsa, koumsa? Eski zot okouran ki sa proze la pou enn proze difisil pou lavenir Lamoris? Nou, nou kapav pa pou la, me lezot, nou bann zanfan, pou bizin al met tax parsi parla pou kapav ramas kas, pou pey le po kase, pou konpans tou sa bann dezord ki pe fer azordi ek dan le 3, 4 an avenir. E sa osi enn bout, enn tronson sa. Pa net Metro Leisure antie Moris. Li fer mwa rapel, mo kone mwa, parmi bann ki isi la, bann zenn pa pou tro mazine, zot ti bann zournalis. Li fer mwa rapel semenn fer. Ou kone ti met semenn fer Moris apre inn tire? Pa kone sa. Pe sey servi enn bon parti sa semenn la mem la. Pa pe kapav servi tou parski bann gouvernman ki ti la, pa fer travay kouma bizin, inn gat, inn les bann konstriksion fer lor sa semenn. E la, nou pe al refer enn lot semenn fer, itilizan an parti lansienn semenn e an parti bann semenn nouvo, kraz bann plantasion, detrir lanvironnman, san reflesi, ki pa ti ena lezot solision. E letan fer tou sa, kifer inn bizin tir semenn fer avan la? Parski lapopilasion dapre finn trouv so konsekans finansier inposib a tenir. Zot finn al ziska pwin a dir tir semenn fer la ale, arete, tro boukou lapert, tro boukou lapert, tro boukou lapert. Eski samem nou pe prevwar pou demin la? Nou pa aprann de nou leson di pase? Donk, mo pe apel lapopilasion reflesi avek mwa. Mo pe apel tou bann lezot lopozision reflesi avek mwa. E nou pou al de lavan, nou pa pou les sa proze la koumsa. Nou pou lev tou so bann pwin, zone d'ombre ki nou trouve la. Dernie pwin, mo pou revinn lor la dan enn lot konferans de pres, parski ena tro boukou, mo pa pou dir zone d'ombre sa kou la, esek, bann esek an se ki konsern ledikasion e de laniers piblik. Aster bann paran inn koumans pran konsians. La zot, me enn sel parol mo pou dir. Kan nou ti dir ki pou fer ek nine year schooling, nou ti dir tir CP, tou dimoun pe repet sa. Mem bann dimoun ki, kouma dir, bien pansan, zot pa pe trouv lot kote de lamontagn, lot fas. Nou pe dir tir CPE. Eski samem tou nou ti pe dir? Zis tir CPE? Tir CPE, poukwa? Parski CPE ti pe fer enn dram dan bann fami e dan bann lespri bann ti zanfan. Enn veritab dram. Parski pou ou resi dan CPE, ou bizin, depi zenn, 3, 4 an avan, al koumans pran, mem 6 an avan, al pran bann leson prive. Le dram, se pa CPE la as such, se leson prive la. Nou ti pe tret servo nou bann zan, nou ankor pe tret zot e pe tret zot pir ankor. Parski leson pe miltipliye de pli bel. Akoz sa, dan mo azanda, mo'nn dir, 9 year schooling e lapoursuit de leson prive, le dram. Me mo pou vinn lor la pou soulev bann ka. Nou ena bann lexanp kot dimoun pe donn, katriem, mo ti tire mwa, antan ki ansien minis, tir leson katriem dan parlman. Vinn dan parlman pou tire sa, dan lalwa. Right, inn tire, pa gagn drwa donn leson. Ziska zordi pa gagn drwa donn leson, me katriem pe donn leson. Me zot pa pe donn leson dan lekol, parski sinkiem ek siziem, li legal ou donn dan lekol. Me nou, nou ti dir kan CPE pou tire, kan 9 year schooling pou vini, pou aret leson prive, e pa pou ena dan sinkiem, siziem dan lekol. Me personn pa pe tann sa, mo dimann bann zournalis, me personn pa lev zot lavwa inpe lor la. Zot dakor sa? Ki kontigne donn leson dan lekol sinkiem ek siziem, alor ki pou fer enn gran reform, swadizan, de ledikasion. Se enn reform ki fini, fini eswe. Mo pa koz plis lor la ankor, mo pou vinn lor la apre. Me ena bann problem ladrog bien, bien grav, kouma nou kone. E lor la osi, nou pou bizin fer bann sorti enn tipe spesial. Me zot trouve zordi, ena bann dimoun ki pros sa bann pouvwar, li pa fasil, li pa zis ki ou vini, ou dir, "Wi, me mwa, mo pa responsab, mwa." Dakor, ou pa responsab. Me selman, otour de ou, kan ou tann bann kiksoz e ki ou res trankil, la li danzere. Ninport kel personn de responsabilite, ki li minis ou ot, si ou ena bann informasion ki pe donn ou, fer atansion. Me aster mwa, mo pe repet enn informasion ki mo finn donn Pravind Jugnauth limem, plis Nando Bodha. E zot temwin. Mo pa ti dir zot ki ena enn so sef azan, konseye a la minisipalite de Curepipe, ki ena bann tas konsernan trafik de drog. Mo pa ti dir zot sa. Me ki inn fer? Enn lot konferans de pres, Ladjoo inn al kot li. Be sa dimoun la, eski Pravind Jugnauth pa ti kone avan? Mwa, mo ti dir li. Me Ladjoo inn al kot li, pa kone, inn aret li, apre pa pe tann nanye la. La, selman, pa pe tann nanye, nanye, nanye. Sef azan, konseye minisipal, so fami, kapav pa li ki dan ladrog la, dakor? Me dan so lakaz, dan lansint de sa demer, finn ena landing. E bann informasion ki nou ti ena, nou done. Me kan ou ena informasion, ou pa fer nanye, apre, ou vinn dir ki, be pa mwa sa, sa bann dimoun la, zot ti otour mwa, me mo pa ti pe kone ki li pe fer, non. Ou ti pe kone dan sertin ka. Ankor pe kone, akoz sa, mo pe demann enn kiksoz. Mo'nn deza demann li, mo pe repet sa demann la. Mo'nn dir, protez bann whistleblowers kouma sa se dwa. Fer enn selil dan biro Premie Minis, kot dimoun ki ena informasion kapav vinn done, me li pa per. E ki santi li proteze. Lerla ou get bann informasion avek ki argiman ki nou pe servi. Parski parfwa ou kapav pena prev la mem, me ou ena enn feso de prezonpsion, enn feso dargiman ki montre ou ki li ladan. Donk, nou pou revinn ankor, ladrog pe fer enn ravaz terib. Li pe felisit li, Premie Minis ilezitim, pe felisit li ki ala pe aret bann gro. Sa arete la, lakoz ou sa? Ou bizin gete travay ki fer depi 10, 15 an. Fouy la, deza ti pe ena. Me aster li pe kontigne. Li pe kontigne, nou dir lapolis fer so travay. Me ena bann polisie mem ki inplike dan sa, sa ou pa dir nanye. Ou get zis seki kan pe arete, pa lakoz ou travay, lakoz enn travay ki nou koumanse depi bien avan. Me isi, seki nou, nou kapav dir, ena responsabilite sa gouvernman la, seki avan pa ti pe tande, zanfan pe fer ladrog dan lekol. Drog artifisiel 2015, sa. Premie drog artifisiel 2015. Me ou 100% responsab, ou pa dir nanye la. Vwala seki mo ti ena pou dir zot. Mo remersie zot pou zot latansion. Si ena kestion, mo pou reponn, biensir. Epi, ena touzour enn ti kolasion pou zot. Nou finn koz enn tipe an bref lor ladrog, Donk, depi kelke tan, ena enn komision lanket ki pe sieze lor ladrog, e ki nou trouve ki boukou bann politisien pe demann enn rapor interimer lor ladrog, vi ki ena plizier bann sezi ladrog ki pe fer, zot pe poz zot lakestion, be sa komision lanket la, an fin de kont, ki so rol? Eski pou atann kan li fini, kan li pou fini so bann lanket, kan li pou aret interview bann dimoun, kan li pou fer so, li pou donn so bann rekomandasion? An atandan, lakestion se poz, ki so itilite? Wi, bien sir, ba, ou kone, li telman konplike, ena telman bann ansevetreman a linteryer dan sa zafer ki apel ladrog la, ki ou pa kapav fors sa chairman la osi a enn vites extraordiner, dakor? Me si nou ena, mwa mo pena bann argiman pou dir ki li pa pe fer so travay bien, mo pa pena okenn argiman. Me si ou pe demann enn rapor interimer, fodre sa rapor interimer la, li pa met an danze laswit di travay ki ena pou fer. Mwa, mo krwar se li le prezidan ki le mie plase pou gete, me selman li bon, li gagn mesaz la, ki ena enn inpasians. E ena bann kiksoz ki ti kapav petet regle osi, si ti ena enn de bann kiksoz ki le prezidan ek so bann aseser ti kapav met sir papie e touzour ed bann dimoun de bonn volonte ki pe anvi travay lor sa issue la, al de lavan pou donn pli bon rezilta ankor. Me li enn travay telman konplike e telman ena bann vwayou ladan, dakor? Telman zot rize. Hein, mo deza rakont zot zistwar enn dimoun ki mo ti al dir sa ek komiser polis, pa Nobin, hein, bien avan, mo panse sete an 2006, e kot enn dimoun ti otour de nou, ikonpri mwa osi. Dakor? Kan nou al dekouver ki ena bann zafer, e lapolis finn intervenir e finn aret dimoun la, li finn pandan, mo krwar, 5 semenn res anprizone dan police cell. Li long sa. Apre sa, li gagn sa, kouma apele, kosion. Kan donn li kosion, li toulezour, pa toule semenn, trwa fwa, sa toulezour, tel ler dan lapremidi, 5 er, mo krwar, bizin prezant li dan stasion. An 2 zour, li resi sove li. E kot li ale? Li al Madagaskar. Mwa, mo pe dir ou kifer, parski mo gagn soz la apre. Bann ransegnman la apre. Kan mo gagn li, mo al donn sa komiser polis la, pa vinn dir mo gagn kifer, mo finn dir ou ki mo dir. Pa zis komiser, ti ena enn lekip avek li. Tou sa bann dimoun ki responsab, parski mo ti dir li lor ki mo pe vinn koze, lex-komiser sa, hein, alepok. E mo explike ki, get ki'nn arive, sa dimoun la, li'nn sorti, li'nn pran enn bato, enn ti pirog, dan kote Rivier Nwar, e li finn resi al mont lor enn gro bato, li'nn al abouti Madagaskar. Mwa, mo ti a bien kontan kone kot sa dimoun la ete zordi. Mo ti lev sa avek bann, dan bann milie ki bizin osi, pou sey kone eski zot ena ransegnman. Me selman lapolis ki bizin fer so travay. Mo pa kone ziska zordi, ziska dimoun la vivan, li la, li Moris, li Madagaskar, ena fwa nou tann rimer, li degize, li ti mem enn pe pas pou enn pret, pa enn pret katolik, enn pret indou, li dir pou eliminn bann zour. Nou apel sa pret mem, enn pandit, pandit, pardon. Li ti pas pou pandit, ti pe fer bann bel lapriyer. Mwa, mo deza asize ekout li pe fer lapriyer. Avan li vinn dan politik, me apre, a enn moman, donk, kan ou ena informasion, ou bizin denonse, ou bizin al lavan. Donk la, pou dir mwa, pou rapor interimer, mo krwar mo reponn ou sa, sela, mo panse, bon, l'idée a été faite, et elle est pas mauvaise. Le président a entendu un petit peu cette version, c'est à lui de décider. E selman mwa, mo panse ki nou bizin fer bien atansion, pa, kouma dir, al antrav lavenir di travay, mem si li pe pran inpe de tan, ena telman ansevetreman, telman de soz a fer, telman dimoun pou kestione tousala, non? E de tanzantan, mo trouv prezidan la pe pran le toro par le korn kanmem. Eski ou rapel, alepok Komision Roux, ti ena enn rapor interimer, mo pa ti ena. Non, pa ti ena. Dan mo konesans, pa ti ena rapor interimer, mo pa kone aster. Parski lefe le travay ki Lakomision Rault ti fer dan lepase, se sa ki pe plane inpe, pe demann rapor interimer pou kone, depetre inpe, pou kone kisannla ki dan biznes, ki pa. Mo panse wi, mo panse wi. Parski ena enn paket dimoun ki, letan ou tande, zame ou ti pou krwar. Mo krwar sa ki pe fer pe pik bouboul la, la. Letan mo tann dir tel dimoun la, zordi mem la, mem misie Gawrichou pa ti pe krwar. Me mwa, mo deza dir, pa dir li ki sa dimoun la dan ladrog. Mo ti deza dir li, ti so advisor. E parfwa, li vinn kontakte nou. Mo dir, fer atansion ar sa dimoun la, mo pena konfians dan li. Dakor? Lor bann manier fer. Parski pena zis ladrog, ena bann biznes lous. E li dir, wi, ba, ena dimoun gagn sok. Parski ou pe travay bann dimoun ki dan le biznes, me zot pe rey ou, zot pe rey ou, zot pe drible, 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 pe avanse. Ou panse ki zafer Sobrinho pe al mor, pe tegn? Non, mo pa krwar li pou tegn, zafer Sobrinho. Zafer Sobrinho, si gagn bon lanket, be lerla, li pou vinn bien zoli pou Lil Moris. Me selman, personelman, mo pa krwar li pou tegn, parski mo kone bann instans finansier internasional, zot pa pou les kone ki zot fer. Apre, ou gagn rezilta. Me Moris, mo krwar nou donn li inpe tro boukou linportans an tro pe de tan e pa finn fer sifizaman de resers. Ti bizin atann avan, petet ki enn dimoun ki valab osi, mo pa pe dir lekontrer. Me selman, letan ou tann dir ena tel lanket, tel lanket, tel lanket, ou pa al de lavan, petet pou al fer otan de soz o nivo de la prezidans de la Repiblik. Sa, li pa bon. Parski zafer, enn koz metro leze, le NTM inn fer enn impact assessment lor lindistri di transpor, sirtou dan, lor bann transpor, nou dir prive, bann bis individiel. Anfet, an dot mo, se mwa mo dir nou pe al fer nou letid la, nou pa ankor fini. An dot mo, se sa ki mo pe dir. Bizin enn impact assessment pou ninport ki kalite devlopman ki ou pou fer dan le sistem de transpor. Me metro leze ankor plis. Dir mwa, ou ti enn metro leze la, mo demann, mo ti dir ou deryer la, mo dir ou avan, mo demann so traze. Letan mo tann, letan mo gagn traze aster, me mo trouv li pe fer bann wit, bann loops extraordiner. E la, enn la, mo tann enn kamarad pe dir, be ant Ebene ek Saint-Pierre, pa kone kouma li pou fer la. E samem ki bizin konpran, le dimoun morisien, letan li vwayaze, li rod le sistem le pli fasil. Si ou ena enn metro ki pe fer so traze, e si mwa, kot mwa, pou mwa al lor sa metro la, mo bizin sanz de bis pou mwa al pran sa metro la. Me mo sir mwa pou al pran li. Me pena sifizaman de resers ki'nn fer. Zot finn trouv le dram, mo bizin dir, parski mwa mo ti trouv li. Kan mo ti dir kot so traze pou ete. Parski mo ti deza etidie li avan mwa. Zis traze la mo pe koze la, mwa mo'nn etidie sa. Kifer mo'nn etidie? Parski mo ti dir, alepok mo ti minis finans, mo ti dir, anou fer lavwa. Kanmem nou pa fer enn semin nanye lor la, anou tras lavwa la, nou gard li la, nou les loto desann lor la, dan ziska Port Louis, li pou fer enn lot semin ankor. Kanmem zot pe fer letour, seki anvi servi, servi. Me anou tras lavwa. Lerla ki mo'nn al dekouver ki li kase a plizier landrwa, sirtou a de landrwa inportan, enn Sodna e enn lot kote, kote Rose Hill. Ebe lerla ou trouve ki ou bizin enn lot trase. Me kan li fer, letan mo'nn poz lakestion, mo pa kone sa ki'nn arive, me ankor bann exper la, zot, si zot bizin, zot dir, zot pou fer metro leze. Zot bizin dan le trase. Kan zot fer le trase, zot trouve ki, kouma dir, ena bann plas ki bizin al soude, e sa soudir ki'nn fer la, inn fer a la va-vit. Mo panse ti kapav fer boukou mie. E sa, enn bann kiksoz ki pou fer nou pey lepo kase. Parski enn paket dimoun, kikfwa, zot pa pe gagn, zot bizin vinn la pou zot pran metro la. Me avan zot vinn la, li pe fer enn loop li. Zot fini pran bis, zot ale, parski si ou met metro, ou pa'nn dezankonbre rout nasional, me rout nasional, fer li al pli vit pou li. Pa kone. Dan sertenn ler. Dakor? Mersi boukou.